Malik itu dipanggil oleh Korun. Dia dipanggil dan dikatakan, "Besok saya akan kumpulkan orang-orang Bani Israel." Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Falamma alaha, maka nalèkana maksa. Falamma alaha, maka nalèkana maksa Musa, pasèra Nabi Musa alaihi salam. Fi amri zakati, è dâlem parkarana zakat. Qala, maka ngoca' Qorunu, pasèra Qorun, "Ajma'u, bhâkal ngompolaghi pasèra kaulâ. Ajma'u, bhâkal ngompolaghi pasèra kaulâ ahla Misra, dâ' penduduk Mesir, ghodan è dâlem lagghu'. Ghodan è dâlem lagghu'. Wa unadiru, bân amusyawara pasèra kaulâ." Wa unadiru. Èngghi, wa unadiru, èngghi. Bân musawara, tukar pikiran. Ma'ahu, è dâlem sertana ahlu Misra. Fa in ghalaba, maka lamun nglèndhi, maka lamun mennang pasèra ahlu Misra nyèdhâ' kaulâ bil hujjah, kalabân hujjah, a'taitu, maka marèngèn pasèra kaulâ hu dâ' ahlu Mesir, zakatal mali, dâ' zakata arta. Wa illa, bân lamun ello', lamun lo' ghalabani, wa illa, bân lamun lo' ghalabani, fala, maka bhunten, maka lo' marèngèn pasèra kaulâ. Ketika Nabi Musa memaksa terus Qorun untuk mengeluarkan zakat hartanya, maka dia menjawab, "Besok saya akan kumpulkan penduduk-penduduk Mesir. Aku akan bermunadharah. Aku akan berdebat, aku akan bermusyawarah dengan mereka. Jika mereka bisa mengalahkan hujjahku, maka aku akan berikan zakat hartaku kepada mereka. Jika mereka tidak bisa mengalahkan hujjahku, maka gak akan aku berikan zakat kepada mereka," kata Qorun. Wa kana, bân bâdâ, fi Bani Israila, panèka tettep è dâlem Bani Israil, imra'atun, pasèra orèng binè', dzatu jamalin, sè raddhin, sè andi' karaddhinan. Dzatu jamalin, sè andi' karaddhinan, ma'rufatin, sè terkenal, sè èkaonèngè. Ma'rufatin, sè èkennal, sè èkaonèngè, bil fiski, kalabân fasik, wal fujuri, bân lacot. Diceritakan di Bani Israel itu ada seorang perempuan cantik, tapi terkenal lacut, terkenal fasik. Anggap perempuan lo' ghenna gitu bhâi la. Fada'a, maka manggil, maka ngonjhâng, maka manggil pasèra Qorun ha dâ' imra'ah. Fada'a, maka manggil ha dâ' imra'ah Qorunu, pasèra Qorun alaihi la'natu. Wa qala, bân ngoca' pasèra Qorun laha marang imra'ah, "Inni, saongghuna kaulâ, ajma'u, panèka bhâkal ngompolaghi pasèra kaulâ Bani Israila, dâ' Bani Israil. Fa in syahidti, maka lamun nyaksè'èn pasèra sèdhâ, fa in syahidti, maka lamun nyaksè'èn pasèra sampèyan ala Musa, ing attasè Musa bil fiski, kalabân fasik, wa qulti, bân ngoca' pasèra sampèyan, wa qulti, bân ngoca' pasèra sampèyan, innahu, saongghuna Musa, zana, panèka azina pasèra Musa biki kalabân sèdhâ. Zana panèka azina pasèra Musa biki kalabân sèdhâ. Wa qulti bân ngoca' pasèra sampèyan innaki saongghuna sampèyan panèka hamilun ngandung minhu dhâri Musa. Minhu dhâri Musa, fa inni u'tika malan katsiran. Fa inni maka saongghuna kaulâ u'ti panèka aparèng, bhâkal aparèng pasèra kaulâ. U'ti panèka bhâkal aparèng pasèra kaulâ ka dâ' ki dâ' sampèyan. Ki dâ' sampèyan. Malan dâ' arta katsiran sè bânnya'. Katsiran sè bânnya'. Nah, perempuan sundel, nganggep sundel. Perempuan jelek itu dipanggil oleh Korun. Dia dipanggil dan dikatakan, "Besok saya akan kumpulkan orang-orang Bani Israel. Jika engkau besok bersaksi di hadapan orang-orang Bani Israel bahwasanya Musa itu bukan orang adil, Musa itu adalah orang fasik, dan engkau berkata bahwasanya aku sudah berzina dengan Musa, dia sudah berzina dengan aku, dan aku sekarang sedang mengandung anak Musa, maka engkau akan aku beri harta yang banyak." Hartana bânnya'. Diberi itu. Nah, diberi imbalan yang banyak karena berkata bohong itu. Faqabilat maka narèma. Faqabilat maka narèma al-mar'atu pasèra orèng binè' ghellâ'. Tarèma, deal. Ngotomo lagghu. Diterima. Ya. Summa jama'a maka karè-karè ngompolaghi Korunu pasèra Korun alaihi laknah. Bani Israila, dâ' Bani Israil fi darihi è dâlem romana Korun. Fi darihi è dâlem romana Korun wa da'a bân manggil, bân ngonjhâng pasèra Korun Musa dâ' Nabi Musa alaihissalam. Keesokan harinya, Korun mengumpulkan orang-orang Bani Israel. Dia undang semua orang Bani Israel ke rumahnya. Berikut juga Nabi Musa diundang juga oleh dia. Falamma hadara, maka nalèkana hadir Musa pasèra Nabi Musa. Qala lahu Banu Israil. Qala maka ngoca' lahu marang Musa Banu Israila pasèra orèng Bani Israil. Banu Israil ini, orang Bani Israil memang beriman. Nah, orang-orang yang beriman. Napa sè èkoca'aghi, "Ya Musa, he Musa, idna." Aparènga mau'idha pasèra sampèyan na dâ' kita. Id, aparènga mau'idha sampèyan na dâ' kita bi mau'idhatin kalabân mau'idha. Nantafi, maka ngala' manfaat. Nantafi, maka ngala' manfaat pasèra kita biha kalabân mau'idha. Biha kalabân mau'idha. Fabada'a, maka ngabiti pasèra Musa, Nabi Musa, bil wa'di, kalabân marèngèn mau'idha. Ketika Nabi Musa datang, orang-orang Bani Israel yang ada di rumah Qarun itu meminta kepada Nabi Musa agar memberi wejangan-wejangan kepada mereka, biar mereka dapat kemanfaatan dari mau'idhahnya Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa mulai memberi mau'idhah. Faqala, maka adhâbu pasèra Musa. Faqala, maka adhâbu pasèra Musa fi asna'i kalami, è dâlem tengnga-tengngana dhâbuna Musa. Fi asna'i kalami, è dâlem tengnga-tengngana dhâbuna Musa. Dhâbuna Nabi Musa, "Man saraqa malan aqta'u yadahu." Man dhinèng pasèra orèng. Man dhinèng pasèra orèng saraqa panèka lamun ngèco'. Saraqa panèka lamun ngèco' pasèra man malan dâ' arta. Malan dâ' arta aqta'u maka bhâkal ngetthok, maka ngetthok pasèra kaulâ yadahu dâ' tanangnga man. Wa man bân dhinèng pasèra orèng qata'a panèka lamun megghâ' pasèra man. Lamun megghâ' pasèra man thariqan dâ' jhâlân, aqta'u maka ngetthok pasèra kaulâ ra'sahu dâ' sèrana man. Wa man bân dhinèng pasèra orèng zana panèka lamun azina pasèra man bimra'atin kalabân orèng binè', arjamu maka ngranjam. Maka nambu'i pasèra kaulâ hu dâ' man bil hijarati. Maka nambu' pasèra kaulâ hu dâ' man bil hijarati kalabân bâto. Di tengah-tengah mauidahnya itu, Nabi Musa memberi wejangan, barang siapa yang mengambil harta, maka akan dipotong tangannya. Orang yang qat'ut thariq, orang sè ko'-nako'èn orèng laèn sè lèbât neng jhâlân, maka bhâkal èpatè'èn, èketthok cèthagghâ. Orang yang mengerjakan zina, maka akan dirajam sampai mati menggunakan batu. Dhân nalèkana Nabi Musa adhâbu kadhi nèka, faqama maka jâgâ. Faqama maka jâgâ Qarunu pasèra Qarun alaihi laknah. Wa qala bân ngoca' pasèra Qarun, "Ya Musa, he Musa, in fa'alta lamon nglakonèn pasèra sampèyan, in fa'alta lamon nglakonèn pasèra sampèyan ma dâ' bhârâng qulta sè ngoca' pasèra sampèyan, fa kaifa maka kadhi ponapa al hukmu dhinèng hukum? Fa kaifa maka kadhi ponapa al hukmu dhinèng hukum alaika ing atase sampèyan?" Qarun berkata, "Wahai Nabi Musa, seandainya yang berbuat itu adalah engkau, lalu hukumannya seperti apa?" Kata Qarun, "Èkarènaèn." Èpatè'èn, èkarènaèn seperti itu. Hukumnya kadhi napa? Qala adhâbu Musa, pasèra Nabi Musa alaihissalam, "In fa'altu lamon nglakonèn pasèra kaulâ, in fa'altu lamon nglakonèn pasèra kaulâ, fal hukmu maka dhinèng hukum, alayya ing atase kaulâ, alayya ing atase kaulâ, panèka kama hakama kadhi ollèna ngokomèn Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala." Padâ. Ompama sèngko' sè nglakonèn kalakowan jiyâ, maka hukumma padâ. Kodhu èlaksana'aghi napa sè ampon ètetteppaghi dâri Allah, kata Nabi Musa. Faqala maka ngoca' pasèra Qarun. Faqala maka ngoca' pasèra Qarun, "Inna li saongghuna li panèka kandi' kaulâ. Inna li saongghuna panèka kandi' kaulâ syahidan dhinèng saksè. Syahidan dhinèng sè nyaksè'è dhinèng saksè annaka saongghuna sampèyan. Zanaita panèka azina pasèra sampèyan bihadzihil mar'ati kalabân nèka orèng binè'. Bihadzihil mar'ati kalabân nèka orèng binè'. Wa annaha bân saongghuna hadzihil mar'ah. Wa annaha bân saongghuna hadzihil mar'ah tuqirru panèka ngako pasèra hadzihil mar'ah annaha hamilun minka. Annaha dâ' saongghuna hadzihil mar'ah hamilun panèka ngandung minka dâri sampèyan." Wa asyara bân isyara pasèra Qarun ilal mar'ati marang orèng binè' ghellâ'. Marang orèng binè' ghellâ'. Nah, setelah Nabi Musa mengatakan, "Kalau aku yang mengerjakan, maka aku sama dihukum seperti itu." Maka Qarun berkata, "Saya punya saksi, Musa, bahwasanya engkau telah mengerjakan zina dengan orang perempuan ini. Dan dia sudah mengaku bahwasanya dia itu sekarang sedang mengandung anakmu," kata Qarun. Sambil menunjuk kepada perempuan sè ampon èkarènaèn ghellâ', sè èrundingè ghellâ'. Faqamat maka jâgâ pasèra al-mar'ah. Faqamat maka jâgâ pasèra mar'ah, fa auqa'a maka nèbâ'aghi Allah pasèra Allah. Fa auqa'a maka nèbâ'aghi Allah pasèra Allah fi qalbiha è dâlem atèna mar'ah. Al-khaufa dâ' tako'. Al-khaufa dâ' tako'. Jâgâ ongghu rèng binè' nèka, coma nalèkana jâgâ atèna èobâ'aghi sareng Allah. Ètèbâ'aghi tako' bâdâ neng atèna. Dia juga beriman sekalipun perbuatannya nggak bagus, gitu. Ketika dia berdiri, pas ombâr tako' bâdâ neng atèna. Wa hawwala bân ngobâ bân ngallè, atau ngobâ pasèra Allah lisanaha dâ' lèsanna mar'ah. Minal kadzibi dâri ngomong ila sidqi marang jujur, èobâ, terro ngoca', Terro ngoca' ngomong, ternyata obâ dhâddhi ngoca' jujur. Wa qalat, bân ngoca' pasèra mar'a, "Inna Musa bari'un mimma taquluhu ya Qarunu." Inna Musa, saongghuna Nabi Musa, bari'un, panèka bebas. Bari'un panèka bebas, mimma dhâri bhârâng taqulu sè ngoca' pasèra sèdhâ. Taqulu sè ngoca' pasèra sèdhâ hu dâ' emma, ya Qarunu, he Qarun. Pas ngoca' Nabi Musa jiyâ lo' padâna napa sè èkoca'aghi sèdhâ, Qarun. Nabi Musa itu bebas dari tuduhan sè èkoca'aghi sèdhâ. Ngoca' bâdâ saksèna, rèya sè ngako ternyata enjâ'. Burung. Ente. Fa inna Qaruna, maka saongghuna Qarun, da'ani, pas acarèta. Fa inna Qaruna, maka saongghuna Qarun panèka da'a, manggil atau ngonjhâng pasèra Qarun ni dâ' kaulâ. Wa wa'ada, bân ajhânjhi pasèra Qarun ni dâ' kaulâ, amwalan, dâ' arta, katsiratan, sè bânnya'. Bâri' sèngko' èkatoèn bhâreng Qarun. Sèngko' èjhânjhi'in èparènga arta sè bânnya'. Wa 'allama, bân ngajhâri pasèra Qarun ni dâ' kaulâ. Wa 'allama, bân ngajhâri pasèra Qarun ni dâ' kaulâ, an aftariya, dâ' kodhu abâi-ghâbâi pasèra kaulâ. Aftariya, dâ' kodhu abâi-ghâbâi pasèra kaulâ, 'alaika, ing attasè sampèyan, al-buhtana, dâ' ngomong. Kaulâ bâri' nèka èajhâri bhâreng Qarun sopajâ ngoca' ngomong. Ngoca' ngomong kaangghuy Nabi Musa. Sopajâ dâ' bisa ngomong kaangghuy Musa. Wa inni, bân saongghuna kaulâ, akhafullaha, panèka tako' pasèra kaulâ, Allah Ta'ala, dâ' Allah Ta'ala, an aftariya, dâ' kodhu abâi-ghâbâi pasèra kaulâ. An aftariya, dâ' kodhu abâi-ghâbâi pasèra kaulâ, 'ala rasuli, ing attasè otossa Allah. Wa kalimihi, bân sè èdhâbuwi Allah. Aku merasa takut kepada Allah jika berdusta di hadapan utusannya dan kalimnya. Faghadiba, maka pegghel Musa, pasèra Nabi Musa alaihissalam, setelah mendengar seperti itu, marah Nabi Musa. Qala, wa qala, bân adhâbu pasèra Musa, "Ya aduwallah, he mosona Allah, is aradta, is, dâ' ka'immana sèttong-sèttong, ayya syai'in." Is, dâ' ka'dimmana sèttong-sèttong, aradta, ngarebbhâghi pasèra sampèyan. Aradta, ngarebbhâghi pasèra sampèyan, bihadzal amri, kalabân nèka parkara apa sè èkaterro sèdhâ Qarun. Summa kharaja, maka karè-karè kalowar pasèra Musa, min indihim, dâri sandhingnga kaum, dâri sandhingnga kaum. Setelah seperti itu, akhirnya Bani Israel maksudnya, dâri sandhingnga Bani Israel, orang Bani Israel yang berkumpul di situ ditinggalkan oleh Nabi Musa. Nah, itu. Wa sajada, bân asojud pasèra Musa, lillahi ta'ala, marang Allah Ta'ala. Beliau keluar, di luar, beliau bersujud kepada Allah. Wa naja, bân tor-mator pasèra Musa. Wa naja, bân tor-mator pasèra Musa, washtaka, bân madul pasèra Nabi Musa, min Qaruna, dâri Qarun. Wa makarihi, bân tipu dayana Qarun. Madul ka Allah, napa sè ampon èkalako Qarun. Faja'a, maka dâteng Jibrilu, pasèra malaèkat Jibril alaihissalam. Wa qala, bân adhâbu pasèra Jibril, "Ya Musa, he Musa, innallaha ta'ala, saongghuna Allah Ta'ala, yaqulu, panèka adhâbu pasèra Allah." Yaqulu, panèka adhâbu pasèra Allah, "Qad ja'altu," dâ' dhâbu, "qad ja'altul arda." Qad ja'altu, ongghu-ongghu dhâddhiyâghi pasèra kaulâ, al-arda, dâ' bhummè, fi amrika, è dâlem parèntana sampèyan. Fi amrika, è dâlem parèntana sampèyan, fi ayyi syai'in ta'muruha. Fi ayyi syai'in, è dâlem ka'immana sèttong-sèttong. Fi ayyi syai'in, è dâlem ka'immana sèttong-sèttong, ta'muru, marènta pasèra sampèyan, ha, dâ' ard, fahiya, maka dhinèng ard, tuti'uka. Fahiya, maka dhinèng ard, tuti'u, panèka to'at ponapa ard ka dâ' sampèyan, fi halaki Qaruna, è dâlem calakana Qarun alaihi laknah. Malaikat Jibril turun lalu berkata kepada Nabi Musa, Sesungguhnya Allah telah berkata, "Wahai Nabi Musa, Aku jadikan bumi ini noro' dâ' pakonna Nabi Musa." Èpadâ' remma bhâi bhumèna, èpakon apa bhâi bhumè rèya bhâreng Musa, kaangghuy nyalaka'aghi Korun, sèngko' bhâkal atoro'a. Ca'èng tana nèka. Nah, itu. Jadi apa terserah Nabi Musa memerintahkan apa kepada bumi, bumi itu akan nurut perintahnya Nabi Musa untuk mencelakakan Korun. Nah, saamponna mèreng kadhi nèka, faraja'a, maka abâli Musa, pasèra Nabi Musa, ila Qaruna alaihi salam, marang Qarun alaihi salam. Fawajada, maka nemmo pasèra Musa hu dâ' Qarun jalisan hale toju'. Jalisan hale toju' ala sariri ing atase ranjang. Ranjang, ngono ya. Masa singgasana bânnè rato. Ing atase ranjang muttakian hale nyander. Muttakian hale nyander. Ala firasyin ing atase lama' minad dibaji dâri sotra. Minad dibaji dâri sotra. Setelah tahu apa yang akan dilakukan, karena bumi sudah siap menerima perintah dari Nabi Musa, Nabi Musa kembali lagi menemui Korun. Ketika itu, Korun sedang duduk-duduk di atas ranjangnya, beralas permadani sutra. Fadaraba, maka nokolaghi Musa, pasèra Nabi Musa, asohu. Maka nokolaghi Musa, pasèra Nabi Musa alaihissalam, asohu dâ' dungketta Nabi Musa, fil ardi, è dâlem bhumè. Wa asyara, bân isyara pasèra Musa, ila saririhi, marang ranjangnga Korun. Fankhasafa, maka ambles sariruhu, ponapa ranjangnga Korun. Setelah sampai di hadapan Korun, sambil menunjuk pada ranjang, pada kursi yang diduduki oleh Korun, Nabi Musa memukul tanah. Korsina langsung ambles, ya, ditelan bumi. Ini. Pas èkala', èpaambles bhâreng tana nèka korsina. Fawasaba, maka alonca' Korunu, pasèra Korun, alaihi lakna. Karena korsina ambles ka tana, alonca' Korun. Faqala, maka adhâbu Musa, pasèra Nabi Musa alaihissalam, "Ya ardu, he bhumè, khudihi, ngala'a pasèra sampèyan hi dâ' Korun. Kala' Korun jiyâ tana. Takon kala'." Èterrossaghi sana Musa. Fa akhadat, maka ngala', maka mondhut ponapa ard hu dâ' Korun ila rukbatihi, sampè' to'otta Korun. Ila rukbati, sampè' to'otta Korun. Setelah dapat perintah dari Nabi Musa, maka Korun ambles sampai ke lututnya. Nah, sampai lutut ditelan tanah. Fatadarra'a, maka andhâp asor pasèra Korun. Fatadarra'a, maka andhâp asor pasèra Korun ila Musa, marang Nabi Musa. Setelah seperti itu, tahu keadaan seperti itu, dia memohon dengan rendah diri kepada Nabi Musa. Falam yaltafit, maka lo' atolè pasèra Nabi Musa ila qaulihi, marang oca'an Korun, tapi tidak diperdulikan oleh Nabi Musa. Wa qala, bân adhâbu pasèra Musa, "Ya ardu, he bhumè, khudi, ngala'a pasèra sampèyan hi dâ' Korun." Fa akhadat, maka mondhut ponapa ardu hu dâ' Korun, ila raqabati, sampè' lè'èrra Korun. Ila raqabatihi, ila raqabati, sampè' lè'èrra Korun. Korun yang memohon kepada Nabi Musa tidak diindahkan oleh Nabi Musa, bahkan suruh tambahi oleh Nabi Musa kepada tanah, "Ambil lagi, ambles polè, ambles sampè' lè'èrra." Ghun coma cèthagghâ bâdâ neng attas. Fabaqiya, maka tettep pasèra Korun, yatadarra'u, panèka andhâp asor pasèra Korun. DP. Yatadarra'u, panèka andhâp asor pasèra Korun ila Musa, marang Nabi Musa alaihissalam. Tettep Korun ghi' mènta, mènta èpasalamet ka Nabi Musa. Faqala, maka adhâbu pasèra Nabi Musa, "Ya ardu khudihi." He bhumè, khudi, ngala'a sampèyan hi dâ' Korun. Fankhasafat, maka ambles bihi kalabân Korun, al ardu, ponapa bhumè, wa bidarihi, bân Wa bidarihi, bân romana Qarun. Bân romana Qarun. Akhirnya setelah minta lagi, minta diselamatkan, ghi' èterrossaghi sareng Nabi Musa. Ya. Ambles bânnè ghun coma orèngnga malolo, makè ma-romana maso' ka dâlem tana kabbhi. Wa yuqalu inna Qaruna kana rakiban. Wa yuqalu, bân èdhâbuwâghi, inna Qaruna, saongghuna Qarun, kana, panèka bâdâ pasèra Qarun, rakiban, panèka nompa'. Wa indahu, bân panèka è dâlem sandhingnga Qarun, 4000 rakibin, dinèng 4000 orèng sè nompa'. Sedang ketika itu Qarun sedang berkendara bersama 4000 orangnya. Fada'a, maka manggil, maka aduwâ. Fada'a, maka aduwâ, adu'a Musa, pasèra Nabi Musa alaihissalam. Fa akhadat, maka mondhut, al-ardu, ponapa bhumè, arjula marakibihim, dâ' bânnya'-bânnya' sokona, bânnya'-bânnya' tompa'na Qarun wa 4000 rakib. Arjula marakibihim, dâ' bânnya'-bânnya' sokona, bânnya'-bânnya' tompa'na Qarun wa 4000. Didoakan oleh Nabi Musa, kaki kendaraan yang dikendarai oleh mereka ambles. Fastaghasu, maka minta tolong pasèra kabbhi, kabbhi. Maka minta tolong pasèra kabbhi bi Musa, kalabân Nabi Musa alaihissalam. Minta tolong ka Nabi Musa sopajâ salamet. Falam yaltafit, maka lo' atolè pasèra Nabi Musa ilaihim marang kabbhi, tapi tidak diindahkan sama sekali oleh Nabi Musa. Wa qala, bân adhâbu pasèra Nabi Musa, "Ya ardu, he bhumè, khudihim." Ngala'a pasèra sampèyan him dâ' kabbhi, ambil semua. Paambles kabbhi, lè. Fa auha, maka paring wahyu Allah Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, ila Musa, marang Nabi Musa alaihissalam. Paring wahyuna annahu, annahu saongghuna kalakowan, istaghasa, menta tolong pasèra Qarun, istaghasa, menta tolong pasèra kaum bi Qarun, bika kalabân sampèyan arba'a marratin, kalabân empa' kalè. Qarun menta tolong ka sèdhâ pa' kalè, Musa. Falam tughis, maka lo' nolongèn pasèra sampèyan hu dâ' Qarun, tapi kamu tidak membantunya. Fa wa izzati, maka demi kemolja'an kaulâ. Fa wa izzati, maka demi kemolja'an kaulâ, wa jalali, bân kaagungan kaulâ, lawistaghasa, lamonna menta tolong pasèra Qarun bi kalabân kaulâ marratan wahidatan. Marratan sakalèyan, wahidatan sè sèttong, la aghastuhu, maka yaktèna nolongèn pasèra kaulâ hu dâ' Qarun. Ompama bhâi Qarun menta tolong ka sèngko' sakalèyan, ètolongèn bi' sèngko'. Menta tolong ka Nabi Musa sampè' pa' kalè jâ'. Ompama ka sèngko' langsung ètolongèn. Summa qala, maka karè-karè ngoca' pasèra Banu Israila, orèng Bani Israil, "Inna Musa, saongghuna Musa, da'a, panèka adu'aaghi pasèra Musa ala Qaruna, ing attasè Qarun, litabqa, sopajâ tettep lahu kandi' Musa. Lahu kandi' Musa amwaluhu, ponapa bânnya'-bânnya' artana Qarun. Bânnya'-bânnya' artana Qarun, wa khazainuhu, bân bânnya'-bânnya' sèmpenna Qarun. Bân bânnya'-bânnya' sèmpenna Qarun." Ternyata setelah itu, Bani Israel, orang-orang Bani Israel mengatakan kata-kata yang gak enak. Qarun èdu'aaghi lo' salamet matè, padahal terro èkala' artana, gitu. Nah, hartanya ingin diambil saja, mendoakan gak selamat Qarun, kata orang-orang Bani Israel. Fada'a, maka adu'a Musa, pasèra Nabi Musa alaihissalam, ala amwali, ing attasè bânnya'-bânnya' artana Qarun, wa khazaini, bân bânnya'-bânnya' sèmpenna Qarun. Harta dan kekayaan-kekayaan Qarun didoakan juga oleh Nabi Musa. Fa khasafallahu ta'ala bihal arda. Fa khasafa, maka ngamblessaghi. Maka ngamblessaghi Allahu, pasèra Allah Ta'ala. Allah ngamblessaghi biha kalabân amwal wa khazainahu, biha kelawan amwalahu wa khazainahu al arda, dâ' bhumè. Akhirnya make harta dan kekayaan-kekayaan Qarun masuk ke dalam tanah. Ya, nggak ada sudah. Ya. Kecurigaan orang-orang Bani Israel kepada Nabi Musa hilang setelah hartanya Qarun juga dilenyapkan sekali oleh Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.